Discipuli discipulaeque salvete, ego sum Irene, auditis litterae latinae simplices, acroamatum series de historia auctoribus operibus litterarum latinarum. Si linguae latinae studetis et plura de litteris discere cupitis, haec series est vobis. And if you want to start enjoying some real Latin literature today, click on the link in the description below. You will receive immediately a free level version of Catullus Carme Tertium, and within a few days, a video lesson I prepared on the same poem, which is entirely in Latin and imagined for beginner learners like you. Ecce bene venistis ad secundum acroama uius seriei de litteris latinis simplicibus. Hodie loquemur de illa prima aetate latinarum litterarum, quae etiam vocatur origines, aetas originum. Quid est origo? Origo est initium, principium, exordium, ergo de originibus litterarum latinarum. Iam diximus, quid sit discrimen inter versus et prosam? In aetate originum, multa scripta et composita sunt versibus, multa carmina scripta et composita sunt, sed non erant carmina expolita, non erant carmina bene et rite confecta, sicut illa carmina quae composuerunt poetae posteriores. Carmina erant incompta, quasi sermo, quasi essent sermo, quasi essent prosa oratio, sed erant carmina nihil hominus. Multa orum carmina erant conscripta, composita erant, is versibus, qui appellantur versus Saturnii. Quid est versus Saturnius? Versus Saturnius est rhythmus, est numerus, quem primi scriptores latini, antiquissimi, adibuerunt, usurpaverunt. Saturnus Deus est, pater Iovis. Et fama fert Saturnum illum fugisse a filio Iove. Iupiter, filius Saturni, volebat patrem necare, occidere, obtruncare. Quid facit ergo Saturnus? Fugit, au fugit, et confugit ad Latium. Latium ergo appellatur Saturnia tellus, Saturnia terra, quia illuc venit Deus Saturnus. Et Saturnus, secundum famam, secundum fabulam, in Latio condidit Saturnia regna, quae regna erant prosperrima, fluebant fluvi, lactis et mellis, capellae agni una cum lupis degebant, id est lupi non oves edebant, lupi et oves amici erant. Omnia erant pulcra, omnia erant laeta, iucunda, felicia in illis Saturnis regnis. Ergo, versus Saturnius sic appellatur propter Saturnum illum Deum. Numerus schema versus Saturni non est bene notus, sed fortasse venit eversibus graecis. Nam litterae graecae multo ante aquam litteras latinas hortae sunt, et latini saepe graecos imitati sunt, graecas litteras graeca genera litterarum sunt imitati latini. Ergo hoc est versus Saturnius. Ergo in aetate originum multa erant carmina versibus Saturnis composita. Quae genera carmina erant in temporibus priscis, in originibus? Erant carmina
quae adibebant homines in sacris, in convivis, in funeribus, in triumphis, in omnibus illis occasionibus, quae spectabant ad rem publicam, ad populum. Quae sunt sacra? Sacra sunt illa solemnia in quibus diis sacrificatur, diis precatur. Quid sunt autem convivia? Convivia sunt cenae lautissimae in quibus cibus sumitur, optimi cimi sumuntur, et convivae, id est homines qui sedent in convivio, solebant canere, sive recitare, carmina. Funera quid sunt? Funus est cum sepelitur homo mortus, ergo funus est dies tristis. Et triumphus quid est? In triumphis, imperatores, id est victores duces, dux belli, qui vicit hostes, qui inimicos vicit, celebrat triumphum. Et dux victor appellatur imperator. Imperator in triumpho ducitur a militibus suis, a legionaris suis, ad templa deorum. Quid fit in templis deorum? Imperator milites, omnesque ali homines, gratias agunt diis, gratias agunt deis, cur propter victoriam in bello, in proelio. Ergo hoc sunt triumphi. Ergo primum genus carminum, quae scripta sunt in tempore originum, sunt carmina religiosa. Carmina quae pertinent ad sacra, ad res sacras et solemnes. Primum exemplum est hoc, carmen saliare appellatur. Ergo qui sunt salii. Carmen saliare appellatur a nomine saliorum. Salii erant sacerdotes, sacerdotes dei martis. Scitisne qui sit Mars? Mars est Deus Romanus belli, Deus belli. Ergo salii erant sacerdotes dei martis. Secundum fabulam, secundum religionem, mense martio, mense sunt Januarius, Februarius, Martius, Aprilis, et cetera, et ita porro. Ergo, mense martio, ceciderant de caelo ad terram anchilia. Anchilia sunt scuta, et haec anchilia erant sacra deo marti. Sali sacerdotes dei martis, anchilia illa sum pserunt, anchilia sacra deo marti. Puius carminis non extat nisi titulus, carmen saliare, et tres particulae brevissimae, tres particulae carminis extant, tria fragmenta carminis. Quod carmen erat simile cantui, ergo quasi canebatur, non erat prosa oratio, sed carmen. Vocabulum carmen, lingua latina, venite verbo canendi, canere. Canere significat lalla, lalla, dicere, hoc est canere. Carmina coniuncta sunt cum cantu, quia canebantur. Secundum carmen, cuius tres tantum particulae habemus, est aliud carmen religiosum, quod appellatur carmen fratrum arvalium. Qui sunt fratres arvales? Arvales sunt sacerdotes. Sunt ne sacerdotes martis? Non martis sacerdotes sunt, sed quereris. Deae frumenti et rerum naturae et veris. Nam nomen arvales venit ex arvo. Arvum est ager. Agricolae agros colunt.
agricolae arva colunt et laborant, et in arvis frumentum crescit. Ergo arvales quid faciebant. Mense maio, quo mense rerum natura crescit, nascitur et floret, quid faciebant illi arvales mense maio? Sacrificabant diae, si vecereri, per triduum, id est per tres dies integros et continuatos, per triduum, hoc est per tres dies. Quid faciebant? Canebant hoc carmen, hoc canebant ad tibiam. Quid est tibia? Tibia est instrumentum musicum in quod spiritus ducitur, in quo anima hominis canentis intrat, et equo exit cantus, exit sonus. Ergo canebant ad tibiam, id est canebant homines et canebat tibia eodem tempore, canebant ad tibiam. Ergo locuti sumus de carminibus religiosis. Non modo carmina religiosa scripta sunt in aetate originum, sed etiam alia. Exempli gratia neniae. Quid sunt neniae? Sunt carmina funebria, quae in funeribus canebantur, ad tibiam, sicut carmen fratrum arvalium. Neniae quoque ad tibiam canebantur, in laudem virorum illustrium, virorum clarorum, cui mortui erant, et cuius funera celebrabantur. Cur canebantur neniae, laudandi gratia, celebrandi gratia, illos viros illustres, et celebres, et claros, prae claros, qui mortui sunt. Haec sunt neniae. Sunt etiam inscriptiones funebres, quae quodam metro, quodam numero scriptae sunt. Inscriptiones solent in sepulcris, in lapidibus, in cidi. Et sunt eae quoque laudes in sepulcris clarorum virorum incisae. Sicut in sepulcris Scipionum. Scipiones fuerunt gens nobilis urbis Romae. In quorum sepulcris sunt laudes scriptae, sunt laudes inscriptae et incisae. Non modo carmina religiosa, non modo carmina funebria, sed etiam carmina triumphalia, scribebant, componebant antiqui scriptores latini. Carmina triumphalia, quando canuntur, in triumphis, id est cum imperator victor ducitur ad templum deorum, ut gratiae agantur deo. Carmina triumphalia ergo canebant milites, legionari, qui ducebant ducem victorem. Ergo milites in triumphis canebant illa carmina triumphalia. Ista carmina triumphalia erant referta iocorum, erant fere convicia, opprobria, fere male dicebant ducibus. Sed hoc per iocum, nam vere non ioci, non convicia, sed laudes erant ducibus destinatae. Ergo milites, cum carmina triumphalia canerent, sal ponebant in carminibus eorum, iocos ponebant, fere convicia ponebant, sed revera celebrabant duces victores, laudabant eum. Erant etiam carmina magica, sicut vaticinia incantationes, haec fuerunt carmina magica, sicut lustratio. Quid est lustratio? Lustrare significa purum facere. Purus est quod non est sordidus. Sordidus, purus. In lustratione
pura fiunt quae antea impura erant. Lustratio est sacrum solemne in quo sacrificia celebrabantur diis. Habemus lustrationem quam scribit, quae inest lustratio in opere Catonis. Cato est scriptor Romanus Anticus, qui scripsit opus cuius titulus est De Agricultura, id est quo modo ager sit colendus. Agricolae agrum colunt, et Cato scripsit De Agricultura. In quo opere, cum multa tum etiam lustrationem scribit. Lustrationem antiquam. Lustratio illa sunt preces, est precatio, oratio, ad Martem Deum, ad Martem Patrem. Et in prece illa, in lustratione illa, interrogant, homines qui lustrationem canunt, interrogant, orant Marte, ut sit propitius, ut ad sit propitius, agris et agricolis, id est hoc orant. O Mars noster, pater, ades propitius, adiuva nos, agros nostros, defende a malis, agricolas nostros, defende et custodi, o Mars Pater. Ergo, haec est lustratio, quam Cato rescribit in De Agricultura suo. In illa lustratione, sacrificium est miro nomine appellatum. Sacrificium, quod in illa lustratione factum est, appellatur Suove Taurilia. Quid est Suove Taurilia? Mirum vocabulum, nonne? Suove Taurilia est vocabulum compositum et tribus vocabulis. Sus, ovis et taurus. Nam in illo sacrificio immolator sus et ovis et taurus. Tres bestiae necantur, occiduntur in illo sacrificio et sacrificantur diis. Cur ut homines gratias agant diis illis. Ergo hoc de carminibus magicis. Fuerunt deinde carmina scaenica. Quid sunt carmina scaenica? Sunt illa carmina quae producta sunt in scaenam. In scaena sunt istriones. Istriones agunt partes. Nos quoque nostris temporibus habemus scaenas theatricas. Etiam Romani antiqui habebant scaenas, faciebant scaenas, in quibus istriones agebant partes. Ergo, quae carmina scaenica habemus in aetate originum? Fuerunt quattuor genera orum carminum scaenicorum. In primis versus fescennini. Quid sunt fescennini versus? Bene, cur appellantur fescennini in primis? Fortasse quia inventi sunt illi versus in oppido fescennia, in Etruria. Ergo, ex oppido in Etruria veniunt. Aut quia archebant fascinum. Ergo, fascinum fescennini. Quid est fascinus? Fascinus sunt dicta mala, dicta improba, quae dicunt inimici. Vae tibi, vae vobis! Hoc est fascinus. Ergo fortasse archebant fascinum illi fescennini versus. Sed quid fuerunt illi fescennini versus? Erant ioci, ioci quos agricolae italici canebant. Ergo eos iocos non dicebant, sed canebant. Cur ad animum relaxandum? Ioci causa. Erant ludi agrestes in urbani rudes, saepe obsceni.
erant ludi improbi, et licentia referti. Et secundum multos auctores posteriores, ifesque nini versus fuerunt prima elementa generis dramatici, primordia generis dramatici sive fabularum scaenicarum, quae postea fuerunt, sicut comoediae, tragoediae, ergo multi censent illos fesce ninos versus fuisse exordia fabularum scaenicarum posteriorum. Non modo fesce nini versus, sed etiam mimi fuerunt. Mimus est genus italicum, id est a populis italicis inventum, fabularum scaenicarum. In quo quid faciebant istriones? Istriones, qui appellantur mimi, mores imitantur in urbanos, mores rusticos, agrestes, et hoc faciunt per iocum, hoc faciunt iocose, ergo imitantur et derident illos mores rusticos, agricolarum. Mimi orti sunt in Campania, id est in Italia meridionali. Ergo fesce nini versus mimi, et tertio Atellana est. Atellana est genus fabularum scaenicarum, quod Atellae in urbe Osca, in Campania, sicut mimi, orta est, ortum est genus Atellae. Ergo nomen Atellana venit ex Atella, ex urbe illa in Campania sita. Quid faciebant istriones Atellanae? Grebant personas in capite. Quid est persona? Persona imitatur faciem hominis, et istriones solebant non nunquam personas gerere super ipsam faciem eorum. Exempli gratia, istrio quidam poterat gerere personam senis. Istrio alius poterat ferre, portare, gerere personam juvenis, aut personam feminae, personam servi. Hoc est persona. Imitatur faciem alicuius hominis. Persona potes est laeta, sive tristis. Persona irata quoque esse potest. Ergo istriones, personas gerentes in facie, recitabant, dicebant, versus et verba ex tempore inventa. Ex tempore inventa significat non antea inventa, sed ex tempore. Eo ipso tempore quo ea verba dicebant, ea verba etiam inveniebant. In Atellana illa sunt multa genera personarum. Est Callidus homo, cuius nomen erat Dossenus. Dossenus erat nomen uius Callidi hominis. Nende erat Pappus. Persona Pappi erat Senex. Senex imbecillis et libidinosus, id est qui multas feminas amabat, sed stultus erat, et saepe deridebatur ab aliis. Erat Bucco. Bucco significat qui magnum os habet. Bucco erat gloriosus vir, gloriosus sed timidus, pavidus. Id est gloria batur, sed dicebat, ah, ego sum melior quam ceteri, sed revera erat pavidus, multum timebat, metuebat omnia. Et Maccus quoque est persona Atellanae. Maccus erat stultus, amator libidinosus, et deditus ventri. Maccus erat stultus. Ultimum genus scaenicum, in quo Carmina antiqua componebantur, est Satura. Maximi momenti quia ex hoc venit nomen Saturae Lancis, nomen meum Satura Lancis. Satura Lancis quid significat?
Langs est vas patera in quo quibi asservantur, quibi ponuntur. Et satura significat plena ciborum variorum, referta ciborum variorum. Et cur appellatur satura langs hoc genus fabularum scaenicarum antiquarum? Quia istriones, qui erant tusci, ex Etruria oriundi, multa et varia agebant in illis saturis. Saltabant, id est corpus movebant, res agebant manibus, pedibus, et canebant, erat etiam musica, tibiae canebant. Istriones illi tusci, qui saturam agebant, dicebant versus rudes inconditos, similes fesceninis. Dicebant iocularia, res iocosas, res obscenas. Ergo, genus saturae nominatur abilla satura lanche, qua est referta primitis fructibus copiosissimis varis multis, et in sacris cereri deae dicatis offerebatur illa satura lanx apud priscos homines. Ergo haec fuerunt genera poetica, genera carminum, quae floruerunt in illa originum aetate, in illa prima et antiquissima aetate litterarum latinarum. In proximo acroamate, vero, loquemur de primis scriptis prosae orationis, de antiquissimis monumentis orationis solutae, orationis prosae, ergo expectate proximum acroama, et interdum valete. Valete multum, sodales! If you enjoyed this episode, the best way to let me know is to leave a rating and review on iTunes. This will help others find my podcast more easily. And if you want to receive a free level version of Catullus' poem, don't forget to click on the link below. In proximum!